Kata penaruh, senina ras turang, i bas pekan kebaktin keluarga tahun 2020 enda, enggo kita ibabai gelah ngasup ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa Kristus. I bas berngi si pelimaken enda, ibabai kita gelah tetap erdahin i bas kerina dampar kegeluhenta. La saja i bas situasi si tenang kita erdahin, tapi kune lit bencana kita tetap erdahin. Erdahin alu kreatif, makeken teknologi informasi. Alu bage teridah ketutusenta erdahin, jenari tek kita ipasu-pasu Dibata. Ipasu-pasu Dibata pe tetap maler man banta. Mari dage arah kebaktinta enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, pengarapenta gelah kebaktin enda banci erdalan alu mehuli dingen siaturken persuruhen Tuhan guna babai kebaktin enda alu pertoton. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, sebab igejap kami lias ras perkuah ateNdu tetap nemani kegeluhen kami, seh paksa enda pe lit i bas mejuah-juah. Tuhan, enggo pulung kami anak-anakNdu, ate kami ngumputi pekan kebaktin keluarga si pelimaken enda. Tuhan, i bas kami ngorati kataNdu, Tuhan si campur tangan. Bage ka pe kerna kemahenNdu si peseh kataNdu, pasu-pasu persikapenna Tuhan, gelah kari tangkas kari iturikenna kerna kataNdu. Pengasup pe kami anak-anakNdu guna megikenca Tuhan. Serahken kami kerna kebaktin enda man Tuhan saja, reh kami arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Ras kita rende ipandu organis ras song leaderta. Senina dingen turang perpulungen Tuhan si mputi kebaktin pekan kebaktin keluarganta. Pekan kebaktin keluarga GBKP, wari ntah pe berngi si pelimaken enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Nina Tuhan i bas Kejadian 3 ayat 19a, "Terpaksa igegehindu erdahin alu curcur panasndu, gelah taneh enda banci mereken asil man bandu, seh mulih ka kam ku taneh, sabap i bas taneh nari kam ijadiken." Sialoi kata enda, rende ka kita. Bujur dage bana, arah kerina damparnduta. Bangsi me kapal enda, Tuhan si nembesa. Kai pe mbue kap basa, kubanna banta. Sehken bujur dage bana, arah kerina damparnduta. Sehken bujur dage bana, arah kerina damparnduta. I bas kita ngaloken Kata Dibata, mari ras lebe kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami, ngeranalah Kam, Tuhan, man kami kerina anak-anakNdu. Sebab kami anak-anakNdu enggo sikap ngalokenca. I bas Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, i bas berngi enda, berngi si pelimaken kita erbahan kebaktin Pekan Keluarga enda. Ibuat kami i bas Perbahanen Rasul 18 ayat 1 seh 4. Bagenda kata Dibata. Kenca bage itadingken Paulus kota Aten, janah lawes ia ku Korinti. I Korinti jumpa ia ras kalak Jahudi, gelarna si Akuila. Asalna i propinsi Pontus nari. Langa ndekahsa ia reh i Itali nari ras ndeharana Persila. Pindah ia ku Korinti i Itali nari sebab kerina kalak Jahudi ipelawes Klaudius, Kaisar Roma. I Roma nari idahi Paulus kalak enda ndai. Janah perban seri pendahinna, e me erbahan tenda. E maka i rumahna Paulus kesilang. Tep-tep wari Sabat kalak Jahudi, ngerana Paulus i bas rumah persembahen. Iajarina kalak Jahudi ras kalak Junani gelah tek man Jesus. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang, erdahin ras-ras enda merupaken sada usaha si ilakoken kelompok manusia guna mencapai kepada tujuan, yaitu tujuan bersama. I bas erdahin ras-ras, setiap pribadi itu saling memperhatikan, saling meneguhkan, saling menghargai satu sama lain. Seh maka senina ras turang erkiteken si e lalap lit semangat gegeh si mbaru. Erdahin ras-ras enda merupaken prinsip kerja i bas kalak si tek, i bas kerina proses keselamaten Tuhan. Ertina, Tuhan la erdahin sisada, tapi Tuhan melibatken manusia secara langsung sebagai aronna, melibatken manusia secara langsung sebagai partnerna, sebagai kawan sekerja Allah i bas kerina pendahinna. Janah Dibata pe ersura-sura Segelah manusia banci ndalanken pendilona i bas kerina manusia enda erdahin ras-ras. Senina ras turang, bage me i bas berngi enda, si turiken i bas Perbahanen Rasul-rasul 14, Rasul-rasul 18, adi sioge kari kerina, terlebih i bas kerjasama anak-anak Tuhan, kerjasama Paulus, kerjasama Akuila, kerjasama Priskila. Paulus jumpa ras Akuila, ras Priskila i kota Korinti. Ras minter kalak enda erdahin ras-ras. Engkai? Sebab kalak enda seri pendahinna, seri talenta si ibereken Dibata man bana, e me sebagai tukang tenda. Enda me si penting i bas sada kerjasama ndai, e me litna motivasi ras tujun, tetapi motivasi ras tujun Paulus, Akuila ras Priskila labo guna kepentingenna teluna senina ras turang. Lang. Tapi tujun ras motivasi Rasul Paulus, Akuila ras Priskila, e me guna kepentingen bersama. Guna kepentingen jelma si nterem sehingga mereka tidak hanya menjadi penerima berkat, tapi mereka berpikir bagaimana mereka menjadi pemberi berkat sepanjang mereka hidup di dalam pekerjaan dan aktivitas mereka. Ikataken bahwa i jenda ndai Paulus kesilang i rumah Akuila ras Priskila. Tapi Paulus tidak membebani keluarga ini. Bahkan mereka saling menopang satu dengan yang lain. Ya. Tidak membebani keluarga Akuila dan Priskila, tapi mereka saling menopang satu sama lain, saling mpegegehi sada ras si debanna. Aku kuinget waktu marenda RPI, setiap minggu, wari Sabtu, ku bas sada kuta, melayani i bas sada gereja, masih mahasiswa. Enggo iaturken runggun, maka si reh i universitas nari, STT, si melayani ku kuta ndai tading i bas rumah sada perpulungen. Janah asum kami seh i je, ganti-ganti, aku seh i je kuinget sange, enggo sikap ibahan keluarga. Fasilitas, ingan medem, meja, guna tading ersikap nehken pelayanen. Ya. Tapi kuidah keluarga enda, ya, tidak terbebani, tapi mereka dengan sukacita melakukan hal sedemikian. Janah kuidah la ka bo reh kurangna i bas ia. Lebih jauh daripada itu, Paulus si tading i bas rumah Akuila ras Priskila, mereka saling menopang satu sama lain. Akuila ras Priskila enggo menjadi tuan rumah yang baik man Paulus, ras pe ikut nampati tugas pelayanan pekabaran Injil si ilakoken Paulus. Senina ras turang, sikap si bagenda rupa si patut si kembangken i bas tanggung jawab pelayanan jabunta. Sikap kai si nibahan Akuila ras Priskila enda menjadi panuten man setiap jabu i bas mendukung pelayanen si nibahan gerejana. Bage pe i bas masyarakat. Ya, sikap saling menolong, sikap saling bersinergi, sikap saling mendukung sebagai satu tim yang solid. Kam ras aku, kita kerina ikataken ndai merupaken aron Dibata. Gerejanta runggun enda merupaken aron Dibata. Gereja Batak Karo Protestan merupaken kawan sekerja Allah. Inget. Dahin e la hanya idahiken sada kelompok, sada jelma, tapi dahikenca e mekap kita kerina alu saling menolong, saling bersinergi, saling mendukung sebagai satu kesatuan yang solid. Alu la ndarami keuntungan diri sendiri. Enda panggilenta selaku keluarga Kristen, selaku kawan sekerja Allah. Yakinlah kita, i bas situasi-situasi si genduari, Tuhan tidak membiarkan kita sendiri. Tapi Tuhan tetap ras kita i bas ndalani si enda kerina. Ketika kita melakukan itu, ingat, tidak kita akan berkurang. Sada diberu si ngelai Elia, asum Elia mindo roti ras minak, itanggerken jadi pangan, ibahan diberu ndai, kedungenna diberu enda lalap la kurang-kurang minak ras tepungna, rotina. Hidup bukan hanya berkecukupan. Akhirnya mereka hidup dalam kelimpahan yang luar biasa. Endam si bereken man setiap jabu si mendukung pelayanan perpulungen Tuhan. Maka jabu Akuila ras Priskila si terpaksa lawes erkiteken Kaisar Klaudius. Tapi Akuila ras Priskila ras Paulus, i ja pe ia tading, la surut i bas ia ndahiken dahin pelayanan man Tuhan amin pe perbeben si iadapina, tapi tetap ia ndahiken dahinna, ndahiken dahinna sebagai tukang tenda, ndahiken dahinna lako neh pelayanan man Dibata. Temanta i bas berngi enda, jabu si tetap erdahin. Bagi Akuila ras Priskila, sada keluarga si tetap erdahin, ndahiken dahinna sebagai tukang tenda. Sebab igejapna em dalan Tuhan mereken pasu-pasuna. Janah igejapna arah pasu-pasu Tuhan enda ngasup ia mendukung pelayanan man Tuhan. Janah di samping si e ndahiken dahinna mendukung pelayanan pekabaran Injil si isehken, si idalanken Rasul Paulus. Situasi si berat terjadi man Akuila ras Priskila, terjadi man Paulus. Bahkan genduari enda senina ras turang. Situasi si genduari si langa erkedungen. Si menuntut keterbatasan kita erdahin ras si debanna. Tapi ola erbanca kita putus asa. Si banci sidahiken, sidahikenlah dahinta i tengah-tengah jabunta. Amin pe ndahikenca harus i bas ruang si lebih terbatas. Tapi pindo hikmat, pindo dalen, pindo pemeteh man Tuhan, gelah kita banci tetap ndahiken dahinta i bas doni enda. Lit pe bagi kita sebagai perpulungen ndahiken dahinta ku tiga. Si mungkin banca kita terbatas ndahiken dahinta, tapi bereken pindo hikmat man Tuhan, gelah berekenNa hikmat man banta guna ndalanken usahanta. Mungkin kita si berwiraswasta, mungkin kita sebagai ASN, tetap berikan yang terbaik bagi masyarakat. Ketika kam memberikan yang terbaik bagi masyarakat, kam sudah memberikan yang terbaik bagi Tuhan. Janah i bas si e, tetap ndahiken dahin pelayanen, sebab sekali nari kam ras aku, keluargandu ras keluargaku, kita kerina adalah Aron Dibata. Man tetangganta, man sangkep geluhta, sipeseh katana. Bagi Paulus ndai peseh kata Tuhan man kalak Yahudi ras Yunani, kita pe sipeseh kata Tuhan man sekelewetta. Segelah kerina kalak, terlebih bas situasi si mberat e, tetap megegeh dingen paguh, bali ras Paulus, Akuila ras Priskila enda. Terpuji gelar Tuhan i bas jabunta. Amin. Ras kita ertoto. KataNdu enggo ialoken kami, Bapa. Pengasup kami bagi jabu Akuila ras Priskila, si tetap erdahin i bas situasi si mberat, si reh kempaksa. Ndahiken dahinna sebagai tukang tenda, ras sebagai keluarga ndahiken dahinna lako mendukung pelayanen si nibahan Rasul Paulus. Bage pe i bas kami, jabu kami kerina. Pasu-pasu ras ajari kami gelah ngasup kami tetap ndahiken dahin kami si enggo iampekenndu man kami kerina, baik sebagai wiraswasta, pegawai negeri, ras pe si debanna. Tetap icidahken kami selaku anakndu si ertanggung jawab ndahiken dahin kami. Bage pe mendukung pelayanan si iaturken gerejandu. Saling menopang, saling menguatkan. Sebab kerina kami aronndu i bas ncidahken keselamaten i bas doni enda. Bujur Bapa, kami labo sisada ndahikenca, tapi lit kap Kam si tetap mpegegehi ras pengasup kami. Sebab Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, kenca enggo kita ngaloken Kata Dibata, mari ras kita kerina ngakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si siokliamen tergelar Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka genduari simputi alu nehken persembahenta man Tuhan. Jadi, i bas berngi enda kita ngendeskenca persembahan man Tuhan lit dua kali. Sekali kari guna runggunta, janah si peduaken guna nampati ntah pe dana panitia Natal umum runggunta tahun 2020 enda. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku janah si patuh ngikutken aku, tentu kukelini, nina Tuhan i bas Masmur 50 ayat 22, 23 sebagai palas persembahenta. E maka mari siendesken alu ras kita rende. Si mpartuhu pemereNdu, jujurkenndu kap man bangku. Ermengkakel me ukurku, la kulupa lias ateNdu. AlokennDu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Usekenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenNdu. Benih si isuan kami, e pe kap i bas Kam nari. KuasaNdu mahanca turah, kuasaNdu mahanca erbuah. AlokennDu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Usekenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenNdu. Mari ras kita ngendesken persembahenta man Tuhan ras syafaatta. Ertoto kita. Ise kin kami enda, o Bapa, maka lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu? Sebab tangkas tuhu-tuhu igejap kami kula tendi ras kiniliten kami ialoken kami i bas Kam nari kap. Tanda meriah ukur kami endesken kami ka sada bagin ku bas tanNdu. AlokennDu Tuhan persembahen kami enda bagi bau si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam, janah tole bereken pemereNdu man kami kerina. Terlebih gelah reh ngasupna kami mpermuliaken Kam i bas kegeluhen kami. Bage pe ertoto kami man baNdu, Bapa, kerna jabu bage pe pendahin ngawan perpulungenNdu si lit i bas belang-belang doni enda, terlebih i bas runggun kami GBKP Jadi Meriah kilometer 9. Sue ras tema jabu tetap erdahin i bas situasi genduari enda, bereken hikmat ras kepentaren man kerina perpulungenNdu, gelah reh kreatifna i bas ndahiken dahinna. Bage pe ertoto kami man baNdu kerna Aron si erdahin i bas toko, pabrik, perusahaan, biro jasa, ras si debanna kerina. Enda pe pasu-pasuNdu ia. Amin pe mungkin keuntungen la bagi semalna, tapi i bas si e tetap ia ngasup ndahiken dahinna, sebab ietehna ndahiken dahin merupaken pelayanen man Tuhan. Bage pe ertoto kami man baNdu kerna usaha ras pengusaha si lit i bas doni enda, Indonesia enda, terlebih i bas wilayah pelayanan GBKP Jadi Meriah kilometer 9. Amin pe melala tantangen, rintangen si man hadapenna, mekatep la bagi semalna erkiteken si e la bagi ukur, tapi tetap optimis ras semangat kerina perpulungenNdu i bas ndahiken usahana, ras sebagai pengusaha tetap memiliki sinergi ras erdahinna lako ndahiken dahinna. Bage pe ertoto kami man baNdu kerna kerina Aron i bas pelayanan si niaturken gerejaNdu, pandita, emeritus, pertua ras diaken, pengurus perpulungen, bage pe si tetap ngaturken dahin pelayanan kebaktin, kebaktian umum, kebaktin perpulungen, jabu-jabu, kebaktian PA kategorial. Pasu-pasundu kerina aronndu enda. Tetap berekenndu semangat si mbaru, ras kuhi kerina keperlunna. Periahken ukurna i bas ndahiken dahin enda. Bage pe ertoto kami man bandu i bas wari si pepagi, iumputi kami pekan kebaktian keluarga berngi si peenemken, terus ku pepituken pe. Kam dage tetap si ngingetken kerina perpulungenndu, lako ngikutisa i bas jabuna sekalak-sekalak secara online enda. Endam pemindon kami. Man bandu ngenca kami ersembah ras ernalem. Sebab Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, genduari mari ras kita rende, sipuji Tuhan, ibabai musik ras song leaderta. Dahinndu si mbelin, Tuhan, kerajan kami pe. Man Kam si mada kerajan, la masap lalap pe. Tapi na bagi page me gelah ersuli turang pe, e mate ka mbelin lebe, bage pe kami kerina me nggit mate pe, la turang page nge. Dahinndu i bas doni e, o Tuhan mesera. Enggo me iteh kami pe bandu i Golgota. I tergejap serana kin, gejap pe permenang nami. Kin kita jumpa ras pagi, kin atan bas kiniulin, kin kami pe ngikutken dahin e. Mari ras kita kerina ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan si cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kemulian seh rasa lalap. Amin. I bas dungna pekan kebaktinta enda, sekali nari ras kita ertoto. Ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i ja kebaktin kami enggo dung. Pasu-pasu, Tuhan, kerina kataNdu enda, gelah banci ipakeken kami ku bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ertoto pe kami kerna kemahenNdu, Tuhan, si enggo nehken kataNdu. Pasu-pasu, Tuhan, kerina pelayanenna, gelah arah pelayanen pe ertambah-tambah kemalemen ate i bas Tuhan nari. Bage ka pe kami kerina kerna perpulungen Tuhan, jaga kawali kami i bas kerina mentasi berngi enda. Pasu-pasu kami, Tuhan, pepedakkenndu kami i bas erpagi-pagi lit i bas mejuah-juah. Endam Tuhan, toto kami si la serta enda, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami, Juru Selamat kami manusia. Amin. Amin.